Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҽазыҟаҵара ҳаракы. Аԥсны аҽазыҟанаҵоит Урыстәыла Ахада иалхра. Ашәҟәыҩҩы ииубилеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ашәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа 80 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Аԥсны зхы ақәызҵаз ргәаларшәара 66 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит агәаларшәаратә хәылԥазы. 78 рзы Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу атәыла ахада иалхрақәа рыҽрыладырхәраны иҟоуп Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаагьы. Амҽыша 8 асааҭ 8 рзы Аԥсны аусура иалагоит алхырҭа ҭыԥқәа 20, иагьхыркәшахоит ахәылбыҽха асааҭ 20 рзы. Иабанӡазыхиоу алхырҭа ҭыԥқәа, абжьыҭаразы инеиуа ауааԥсыра рыдкылара, насгьы ишԥамҩаԥысуа алхрақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа? Абарҭ азҵаарақәа ҭырҵаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ, мамзаргьы аамҭала Урыстәылантәи иаҳҭааны иҟоу абжьыҭаразы алхрақәа рахь даннеиуа ицзароуп Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы. Анҭыҵтәи алхрақәа рзеиҿкаахоит аиарҭа иамоу ачымазаҩцәеи аинвалидцәеи. Уи азы арзаҳалқәа аларҵароуп март 17-нӡа аҭыԥантәи алхратә комиссиахь, мамзаргьы март 18 асааҭ 2-нӡа. Алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа ачымазаҩцәа рыҩны инеины рыбжьы дырҭиуеит. Амала ачымазаҩ иҭаацәара абжьыҭаразы алхратә ҭыԥқәа рахь инеироуп. Убасгьы зыҿҳәара иахыԥахьоу Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы змоу ирзаԥҵоуп алшара рыбжьы рҭирц уи амш аҽны. Алхратә комиссиа уи аднакылоит. Может ли человек с просроченным документом проголосовать, принадлежит членам участковой избирательной комиссии. Поэтому в любом случае человек, который предъявит просроченный паспорт членам участковой избирательной комиссии, будет вынужден подождать некоторое время, пока члены комиссии посовещаются. Возможно, у нас в это время будут соответствующие сотрудники работать в консульском отделе, которые будут проверять наличие соответствующего человека в базе данных по российскому гражданству. В общем, единственное, какие неудобства возможны при голосовании этой категории граждан, это необходимость немного подождать на избирательном участке, но я уверен, что право проголосовать им будет предоставлено. Урыстәыла Ахада иалхразы ԥасатәи алхрақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы алхырҭа ҭыԥқәа жәба аартызҭгьы, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә иазҳаит. Зынӡа Аԥсны иахьаҵанакуа иаартызаауеит алхырҭа ҭыԥқәа 20. Центральная избирательная комиссия Российской Федерации совместно с посольством пришли к выводу о недостаточности такого количества для максимального охвата всех граждан России, проживающих на территории Абхазии. Поэтому в этом году на выборах президента Российской Федерации избирательные участки созданы не только в столице Абхазии и всех районных центрах, но также и в крупных сёлах и в других местах компактного проживания российских граждан в Абхазии. Хаҭала Аҟәа ақалақь аҿы алхрақәа мҩаԥыслоит ԥшьыџьара: Аҟәатәи ахәбатәи, 10-тәи, 14-тәи абжьаратә школқәеи Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекеи рҿы. Абиблиотека аномерс иаиуит 8401. Араҟа алхрақәа рыҽрызыҟарҵоит. Уажәнатә идыргылахьеит алхыҩ ибжьы иахьиҭиша акәакь. Аҭыӡқәа рҿы иҟалоит уи амш аҽны алхыҩ ихәаша аинформациа. Имҩаԥаҳгаз аҭҵаара иаҳнарбеит алхрақәа рахь инеирц згәы иҭоу ауаа шырацәоу. Абжьы зраҳҭо Путин исҭоит сара. Убыс сгәы иҭоуп. Дысгәаԥхоит, дхаҵоуп, иажәа жәоуп, иусқәа зегь наигӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, ишахәҭоу иааиҵоит. Алхрақәа схы рыласырхәуеит, сцоит, ҳара ҳзыҳәа бзиа ҟазҵо изыҳәа сыбжьы сҭиуеит. Уи дарбану? Путин иоуп. Шәыбжьы зышәҭо дарбану, ус аӡәы дшәымоума далхны макьаназы? Урыстәылоуп? Ааи. Путин. Ҳаграница ихьчозар, апенсиа риҭозар, нас узидымгылои, ус иауаҩы? 90 000-ҩык рҟынӡа Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу Аԥсны ауааԥсыра март 18 рзы алхырҭа ҭыԥқәа рҟны ирзыԥшуп. Абжьыҭара аҽны ашәарҭадара аԥҵаразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи аус рулоит алхырҭа ҭыԥқәа рҿы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит алхыҩцәа рклуб ахаҭарнакцәа еиҿыркааз аиԥылара. Уи далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Аиԥылара хықәкыс иаман 150 рзы имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла ахада иалхрақәа реиҿкаара алацәажәара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Урыстәыла ахада иалхрақәа рҿынӡа мышқәак роуп иаанхаз. Аԥсны атәылауаа реиҳараҩык Урыстәыла атәылауаҩра рымоуп. Аҟәа иҟоу Москва аҩны ахаҭарнакцәа еиҿыркааит алхыҩцәа рыклуб. Уи хықәкыс иамоуп ауаажәларра алхрақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа ишымҩаԥысуаз аинформациа иаша рызнагара, насгьы урҭ рымҩаԥысшьа ацклаԥшра. Алхыҩцәа рыклуб изныкымкәа еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа алархәны аиԥыларақәа мҩаԥыргахьеит. Ауниверситет аҿы имҩаԥыргаз акәзар, амҽхак ҭбаан. Уи иалахәын астудентцәа реиԥш арҵаҩратә еилазаарагьы. Аиԥылара аартуа аҵараиурҭа аиҳабы академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иалхра ҭакԥхықәрала иазнеир шакәу. Ҳара ҳазықәгәыӷуа адгылареи ацхыраареи ҳазҭо ҳҩызцәа ҳархаҵгылароуп, арҭ алхрақәа хырҩа рзаҳамуроуп ҳәа азгәеиҭеит Алеко Гәарамиа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иазгәеиҭеит, 2016 шықәса рзы Урыстәылатәи Адума ахь алхрақәа анымҩаԥысуаз аҽны зыбжьы зҭииз Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу рхыԥхьаӡара шмаҷыз. Иҳәеит, мышқәак рыла имҩаԥысран иҟоу Урыстәыла Ахада иалхрақәа рахь абжьыҭаразы инеиуа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахап ҳәа дышгәыӷуа. Аиԥылара иалахәыз ирзеиҭаҳәан алхрақәа рымҩаԥысшьа атәы, рыбжьы зларҭиуа атәылауаҩ шәҟәы аҿҳәара нҵәахьазаргьы, абжьыҭара азин шрымоу. Урыстәыла Ахада иалхрақәа рыҽрылархәра ҳара уалԥшьаны иҳадуп, уи наҳагӡароуп ҳәа азгәалҭеит ауниверситет апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа. Аҭакәажә хада шәнеины 18 март азыҳәаны шәыбжьы ишәҭарц, ҳаԥсҭазаара, ҳтәыла азыҳәаны даараӡа акыр зыӡбаз, иахьа ҳаизҳазыӷьара азыҳәан азҵаарақәа рацәаны иқәыргыланы изыӡбаз, ҳара хазы ҳшьақәгыларц азыҳәаны ирацәаны иҟазҵаз Владимир Владимир-иԥа Путин изыҳәаны шәыбжьы гәаҳәарыла ишәҭаразы. Аиԥылара иалахәыз ирыман алшара имҩаԥысран иҟоу алхрақәа рзы ргәаанагарақәа аҳәара, иара убасгьы уи аҽалархәразы ааԥхьара аҟаҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Қырҭтәыла аԥыза-министр Георги Квирикашвили аҳәамҭа ҟаиҵеит, хаҭала Женеватәи аишцәажәарақәа рылахәразы сыхиоуп ҳәа. Уи иажәақәа рыла, Қырҭтәыла анапхгара аԥсуааи ауаԥсқәеи бжьаҟазарада рацәажәара иазхиоуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Аԥсны Пресс иеиҭаз аинтервиу аҿы Қырҭтәыла аиҳабыра рхада иҟаиҵаз аҳәамҭа ахҳәаа зыҟаҵо иазгәеиҭеит, Женеватәи аишцәажәарақәа раан ақырҭуа ган мап шацәнакуа амч ахамырхәаразы ашәҟәы анапаҵаҩра. Аԥсны адәныҟатәи аусбарҭа агәаанагарала ас еиԥш иҟоу ашәҟәы анапаҵаҩра шьаҭабзиас иаиур алшон Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқаррабжьаратә еизыҟазаашьақәа рҭышәныртәалара иазкны аишцәажәарақәа рымҩаԥгаразы, Урыстәылеи егьырҭ жәларбжьаратәи ахаҭарнакцәеи алархәны. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа 80 шықәса ихыҵит. Арҿиаҩы ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа жәпакы дравторуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит аиубилиар, идиныҳәалеит имшира. Адунеи аҿы имаҷҩым збаҩхатәра иахылҿиаауа азанааҭ зыԥсҭазаароу, ус еиԥш иҟоу дыруаӡәкуп Никәала Кәыҵниа. Москватәи алитературатә институт даналга анаҩс зны аус иуан Аԥсуа радио адикторс. Никәала Кәыҵниа убасгьы редактор хадас даман ажурнал «Алашара», напхгара азиуан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Никәала Кәыҵниа еиԥш иҟоу апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рџьабаа ахәашьара шуадаҩу. Џьабаа даараӡа ирацәоуп Аԥсны аԥсуа литератураҿы. Шәарҭ ианакәызаалакгьы, Совет мчы аныҟаз аума, Совет мчы аныхыԥгала ашьҭахь ҳазҭагылаз абри агәаҟра, ашора, зехьынџьара шәалахәын, зехьынџьара шәыԥхьагылаҩын. Иахьагьы иҟашәҵо маҷӡам. Ҳажәлар гәахәарыла ирыдыркылоит шәара шәусумҭақәа. Никәала Кәыҵниа 80 шықәса шихыҵызгьы, инапы злаку арҿиара аус ԥкра амаӡам, иахьагьы аус рыдиулоит аҩымҭақәа. Исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит, иҵегьы ҟасҵақәар сҭахуп, сахьыгӡозар. Ҳазшаз иҭабуп ҳәа исҳәоит, аранӡа, са сықәраҟанӡа имааиз шаҟаҩ ыҟада, шаҟаҩ ҳаԥхахьада? 80 раҟынӡа сааит, схы-сыхшара анахь-арахь хар сымаӡамкәа сыҟоуп. Аус злоу абри сгәы иҵхо, иҩны исзышьҭоу аԥхьаҩцәа рҟынӡа исызнагозар, Убра шәара ацхыраара сышәҭоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит идуӡӡаны. Никәала Кәыҵниа убасгьы аиҭагара аус инапы алакуп. Иара иҩымҭақәа атәым бызшәақәа рыла еиҭагоуп. Аԥсуа литература иаҵагылоз аҿар ацхыраара рызҭоз дыруаӡәкын аиубилиар. Ҳара зынӡаск ҳҿарацәан. Никәала Кәыҵниа иеиԥш иҟоу, еицырдыруаз ашәҟәыҩҩцәа рҿы ҳаннеиуаз, ҳанидикылоз, абас икылыршәшәаанда, дигәцаракны, ҳгәы шьҭихуа, абас раԥхьа ҳԥылақәаз дыруаӡәкуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада ҩаԥхьа аиубилиар имшира идныҳәало агәаларшәагатә ҳамҭа ииҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аԥшьгарала март 16, 18 сааҭ рзы Аҟәа еиҿкаахоит марттәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа ргәаларшәара иазку ахәылԥаз. Уи аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иара убас апроект автор, акомпозитор Нодар Ҷанба игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аконцерт раԥхьаӡа акәны Аԥсны еиҿкаахоит. Уи адагьы аусмҩаԥгатә жәларбжьаратәи аҵакы амоуп. Уи иалахәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла, Адыгатәи ареспублика аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа, Москонцерт асолистка Любовь Молина, Москватәи академиатә музыкатә театр асолист Артиом Сафронов. Акультура, амузыка аганахьала иаҳҳәозар, ҳара акапелла азоума, иара ҳара ҳсолистцәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа зхы аус зуо асолистцәа роума, дара рзыҳәан ари жәларбжьаратәи апроект, дара рхы ахьԥыршәо, рхы ахьаладырхәо, ари аиҿкаара, ҳара нас ҳамҽхак аҿы ари аҩыза аиҿкаара даара иуадаҩуп. Аидеиа ҳзааит, Моцарти Реквием, адунеи аҟны еицырдыруа шедевр рзаҳкрыц абарҭ иҭахаз аҷкәынцәа. Хаҭала акапелла ҳзы даараӡа акраҵанакуеит ари аус, избанзар, егьа, ишԥасҳәара, аԥышәара умазаргьы амузыкаҿы ас еиԥш иҟоу ашедевр уананазнеиуа, ицәырнагоит иара, уара узакәугьы унардыруеит, ашәаҳәаҩ дзусҭоу, итехникатә зыҟаҵашьа, игу, иаҭаху, абри зегьы цәырнагоит, убри азын акапелла даараӡа гәахәарала рҽазыҟарҵеит, шьҭа ҳахиоуп, нас, иаҳҳәаратәы, хымԥада. Иахьа Москва аусура иалагеит 25-тәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Аԥснынтә ари афорум иалахәуп акурортқәа атуризм рзы аминистрреи ахәҳахәҭра ааглыхратә палатеи. Ацәыргақәҵаҿы иаарԥшуп Аԥснытәи атуристтә фирмақәа хәба русура. Ахәҳахәҭра ааглыхратә палата ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыднагалоит Аԥсны иҭрыжьуа арыжәтә џьбареи афатә акьыԥхьи асувениртәи аалыҵқәеи. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысит ауаажәларратә еиҿкаарақәа жәларбжьаратәи рфорум. Уи иалахәын Аԥсны, Урыстәыла, Ермантәыла иаԥҵоу еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Афорум аҿы аиҿкаарақәа имҩаԥырго аусура иазааҭгылеит, рԥышәа рымардеит егьырҭ атәылақәа рҟынтәи иалахәыз асасцәа. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны ауаажәларратә еиҿкаарақәа рассоциациа иқәыԥшу еиҿкаароуп. Уи еиднакылоит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, ахымхәацәа рассоциациа, ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны, афонд Ашана уҳәа зынӡа 13 еиҿкаара. Ассоциациа аиҳабы Санер Гогәуа иазгәеиҭеит, афорум Аԥсны амҩаԥгара хҭыс дуны дшахәаԥшуа. Аиҿкаарақәеи аҳәынҭқарреи реимадара иацхраауеит ассоциациа. Иара убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳҿахәы ҳҳәартә, ҳардырыртә алшара ҳнаҭоит, иҳәеит иара. Аибашьра аамышьҭахь иҳамам алшарақәа, усҟантәи аҭагылазаашьа, ҳәынҭқарра иахьабалак ирыхьӡаӡомызт ҳауаажәлар ацхыраара. Усҟан аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа ҳауаажәлар ирырҭаз адгылареи ацхыраареи даара акраанагон. Европагьы, Урыстәылагьы, Ҭырқәтәылагьы иаҳа аекономика дуӡӡа алшарақәа измоу аҳәынҭқаррақәа рааны иҟоуп ҳәынҭқарратәым еиҿкаарақәа. Руаажәлар рзыҳәан аус руеит, адгылареи ацхыраареи рырҭоит. Нас убри Аԥсны адунеитә аԥышәара ҳаргьы игәаҭаны, Урыстәыла аума, Ҭырқәтәыла аума, Европа аума, ҳаргьы убри рзы аусура еиҿкааны иаҳзыҟаҵозар, даара иаҭаху аусуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Афорумаҿы ажәахә ҟазҵоз дасу русура алҵшәақәа ирзааҭгылеит. Ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны аиҳабы Елена Кобахьиаԥҳа илҳәеит, ахәыҷқәа рааӡареи рҵарадырра ашьҭыхреи рзы акыр апроектқәа шеиҿыркаахьоу. Аԥхынтәи шьхатәылоу алагер еиҿкаан раԥхьаӡа акәны 2000 шықәсазы. Усҟан зынӡа ашьха ицаз 20-ҩык иреиҳаӡамызт. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи зҽалазырхәо рхыԥхьаӡара 100-ҩык инареиҳауп, лҳәеит Кобахьиаԥҳа. Иара убас еиҿкаан ахәыҷқәа рхатәы бызшәа аҵара иадзыԥхьало еиуеиԥшым апроектқәа. рыла. Ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа аинтерес рыманы рызнагара алзыршо акурсқәа арҵаҩцәа ирзеиҿыркааит. Елена Кобахьиаԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷы даныхәыҷу иуҭаз адырра иашьагәыҭхоит анаҩстәи ҵарадырра. Ҳара зегьы иаҳуалуп ахәыҷқәа рҵарадырра ацклаԥшра, лҳәеит лара. Ауаажәларратә еиҿкаареи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа дазааҭгылеит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчарада ацентр аиҳабы Далила Ԥлиаԥҳа. Аҳәынҭқарра егьеиҿкаазаргьы, амаҵ азызуа рхыԥхьаӡара егьирацәазаргьы, даара ирҭаххаргьы ирызбаӡом, ирылшаӡом хаҭала дасу игу, ииҭаху ирманшәаланы аҭыԥ ақәҵара. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны даара ирацәоуп зхы еимыхәо, зхы зызныҟәымго ачымазцәа, ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа, аибашьра аветеранцәа. Урҭ зегьы ацхыраара анапы рҭахуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра, ишыжәдыруа еиԥш, абеиара агуп. Абраҟа ауаажәларратә еиҿкаарақәа иҟарҵо маҷӡам. Ажәлар рыҩныҵҟа иҟоу апроблемақәа ас еиԥш иҟоу ауаажәларратә еиҿкаарақәа еиҳагьы ирныруеит. Урҭ рыӡбараҿы дара аҳәынҭқарра иацхраауеит, иҳәеит афорум иаҭааз Дахьыстантәи агәыҳалалратә ассоциациа ахаҭарнак Тимур Каџараев. Афорум аҿы ассоциациа алахәылацәа реихьӡарақәеи раԥхьаҟатәи рыпланқәеи ирзааҭгылеит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Лимитла Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны аҳәынҭқарратә бызшәа аԥсшәазы аԥышәарақәа рыҭира иалагеит Аҟәа ақалақь аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥшьбатәи ашкол ашҭаҿы шьыжьнаҵы аушьҭымҭацәеи урҭ рҭаацәеи аизара иалагахьан. Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа лимитла рҭалара згәы иҭоу ҳтәыла ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы иахьа имҩаԥысуеит ахатәы бызшәазы аԥышәара. Уи рҭиуеит аԥсуеи аурыс школқәеи рҿы сынтәа зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа. Аԥышәарахь иҩналарц минуҭқәак шагыз ҳзыҿцәажәаз ашкол хәыҷқәа ргәы шыхыҭхыҭуаз умбар залшомызт. Сара иалысхит амедицина, исҭахуп ахәыҷқәа сыхәшәтәлар, избанзар ахәыҷқәа бзиа избоит, насгьы сара саныхәыҷыз инаркны абри азанааҭ алысхит. Иахьатәи аԥышәарақәа рзы сара сшәоит, аха сгәы иаанагоит сара исылшоит аҩра. Раԥхьаӡа иансаҳа аԥсуа бызшәа аԥышәара шысҭиуа, сара даараӡа сеигәырӷьеит, избанзар аԥсуа бызшәа ари схатәы бызшәоуп. Схатәы бызшәала сцәажәозароуп, схәыцуазароуп. Иахьа сгәы иаанагоит ибзианы исҭип ҳәа ари аԥышәара. Зегь ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Сара сҭоуп Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 2. Сара сынтәа исгәы иҭоуп сҭаларц алитературатә институт. Аԥышәара абри аԥсуа бызшәа ус сацәшәаӡом, избанзар сара схатәы бызшәа еиҳа бзиа избоит. Сара сбызшәала есыҽны сцәажәоит, сзыцәшәо ҳәа акгьы сымаӡам. 2014 шықәса рзы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны ҳтәылаҿы, насгьы аҳәаанырцәтәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало зегь раԥхьа инаргыланы ирҭиуа аԥсуа бызшәоуп. Иахьа имҩаԥысуа аԥышәара еиднакылеит Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху Аԥсны араионқәа рҟынтәи ашколқәа роушьҭымҭацәа. Аԥсуа школқәа рҿы зҵара хзыркәшои аурыс школқәа ирылго аҵаҩцәеи ирымаз адҵақәа еиԥшымызт, дара гәыԥ-гәыԥла ишан. Аԥсуа школ аушьҭымҭацәа ирыҩуеит аиҭаҳәаҩра, аурыс школ аушьҭымҭацәа атестқәа рыла адҵақәа рымоуп, убарҭ хадырҭәаауеит. Зынӡа иахьа ԥышәара азҭо рхыԥхьаӡара 237-ҩык ыҟоуп, урҭ сынтәа ашкол ирылгақәо роуп. Егьыс иара абри Урыстәыла Аԥсны иазоунажьыз 53 квота иҟоу рҟны зыҽԥызшәарц зҭаху рхыԥхьаӡара 300-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Еиднакылоит акомиссиа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа реиԥш ҳаԥсуа школ аҟынтәи арҵаҩцәагьы. Хылаԥшра рыҭаны зегьы убас еиԥш ишьақәдыргылоит. Иахьеи уаҵәи ирылагӡаны аусумҭақәа риашахоит, нас алҵшәақәагьы рылаҳәахоит. Ахатәы бызшәазы аԥышәара зҭиуаз аԥсуа школқәа роушьҭымҭацәа адҵақәа зҭаз аконвертқәа руак аналырх еилкаахеит дара ирыҩраны иҟоу аиҭаҳәа Џьума Аҳәба иҩымҭа «Анԥса» шакәу. Ара ҳахьыҟоу агәыԥ аҿы арҭ рызегьы аԥсуа школ иҭоу роуп. Аԥсуа школ иалго сынтәа. Имариоуп атекст, урҭ ашкол аҿы иахысхьеит, ашколтә программа иаҵанакуеит. 10 гаа зламаҷу ала иара 2 сааҭк рымоуп, аԥхьа аиқәаҵәахь ирыҩуеит, нас ашкәакәахь ихҩылаан, ашкәакәа ҳара иаҳзааныжьны аиқәаҵәа дара иандәылҵуа ирыманы ицоит. Ҳарзаԥхьоит ҩынтә, нас ирзеилымкаауа азҵаарақәа, егьи зҳәаз еиԥш, рҭак ҟаҳҵоит, ахатәы хьӡқәагьы акласс хәыҷы ианаҳҵоит. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа рыԥсҭазаара ззыркырц рҭаху занааҭ иадҳәалан макьана раԥхьа ишьҭоу аԥышәарақәа рацәоуп. Дара еилыркаауеит уи азы ачҳара ӷәӷәа аарԥшреи аҽазыҟаҵара бзиеи шаҭаху. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы, март 14, ашәҟәыҩҩы Георги Гәлиа диижьҭеи 105 шықәса анҵуа амш азы Москва Аԥсны ахаҭарнакреи Урыстәыла аҳәынҭфильмофонди алитература абзиабаҩцәа нарыԥхьоит алитературатә сахьаркыратә хәылԥаз ашҟа. Уи мҩаԥысраны иҟоуп акинотеатр Иллиузион аҿы. Ахәылԥаз аҿы идырбахоит 1975 шықәса рзы Георги Гәлиа исценариала иҭыхыз афильм «У самого Чёрного моря». Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынла иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 5, 10, ҽынла 18, 17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҽаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.